poserait weke. Maou poserait weke. M'promets, yeweno gan venon magi towe. Trans World Radio. Wesson wiwa elo dote. Bon, novi miton maou na we time do fongbe men. Nous me donnons à l'Okamado Simiton 229 94 02 80 80 229 96 80 45 45. Email ou miton twr 1566 twr@gmail.com. Site web ou miton www.twrafrica.org. Bemangba miton 03 BP 1214 de Cotonou. Maou poserait weke. Maou poserait weke. Abrahamu nawa ruzu togbo akota daho ronron de ton dandan. Eyejiwe na gbombo ho dedo akota edo aikungba le biji. Bibe mesi we manta fotonukun aton. Hihame fotonukun aton go eni ojiwe nombo dogbe ndo poroko mitomboro mini kudo le wenu. Mima fon ganjia ena chenumi wene mi do gbeche sewe ene on mina ko tundo menjile mi ko wa pon wewe go jine pon wewe go elo eji mi wa yo bibe mesi we masin khonu soro te mi so aiso mo ebo ma ko fo yo jeme mina do nu kon ide boni do ejo krisu mehun ganto mina fo khonu soro te bibe mesi we ma ton egbe bo so Minaje, Hikamele Ponji, Dokpo, Owes Ro, Ewere, Zogmenumido, Monjibo Midoro, Beche, Sewe, Kudo, Mauzo. Midogbenu, Mimeno Doto, Nuiwa, Hodon Weketen, Trans World Radio, Tonlei, Numidrona Doto mi, do, Alokamado Simitonji Hun, Mibui, Ate Mitonji, Nuwana Tonwei, Wekuyan Suklo. TWR 360.org. Boso gbe me mi jlona doto nu wiwa mi ton e bawe mi de odoe. Khonto ma on le weketon mi. Akpawe do nu vovo we. We mina ma bibe mesin we ma onto. Akpawe nu kono koton ewe ho we mata. Nu kono koton oro po ple. Bobesin we mata we go me on akpahwe we go bibe mesi we ma ton ko be tewu ekayolo we ma eloro bibe mesi we ma anji o ewe yin do e do ho bibe me nu gege ton ngbe dida ngbe to sunu podo nyonupo nyalando ngbojezan alo wriwri orwendo azo nukun hunhun achafo mehuhu Vosisa, Konkan, Betemeteme, Rolengan, Podo, Toholekpan, Si, Bibemesi Ho, Wemata, Elo Ken de Unu, Mi do Podo Po, Abrahamu, Eweni Tobo, Nu, Alabu Nule Podo, Jufule, Po, Viton, Nou Konokoton Eni, Isimayelio, Mewe, Alabu Nule, Tonsi, Bo, Viton eni kpagbe bio, Izaki, sin kunkan mewe, Jufule, ton, sin. Wemata, dokpo, ojiwe, Izaki sin huoko, Dijon. Bo, Hikame, ten wejiwe, Isimaeli, sin huoka, Dijon. Izaki vi Esau, podo Jacob pan, sin wenu huo. Ekpinu mi do we mata dokpo we neji
nu teme eji ndo hodo sokunkpla bibemesi wemao so ene nle flimi we chobona do nu kon ne mechilemi khonton ma o khozela we keton emi akweni nu bia me akweni nu bia no do ando kwe hun nu before o akweno ho nu bia nya degeno de wetin bokodo khwe kande gban bo azonde wa ren kaka bo eso sin hu dadoa dototon wa doni do menjile edo na wa zoni we chobo ena mwa bon e igbero enibo wa zonu mi do adomado sin azon ejewe edeo do uveni desu wa zoni fuyo ndoto denwe ma eji azo ewa ni on bi sian kwe oka de bodo akwe ena sue ne owenwe enyamiton ponwe ma jifoyo ewuli afi eda biyawe kaka bo doto wa doni do medaho nekagbon akwe eko nlando we ma jido wina suojen supo nukun to eme mo a ba ure abibo da biyawe sin tegbero po ma gbo ko a bo degeno miton wa igbenu toto gan do mejile ekunyin akwe owe mida biyawe o lo mida biyawe do ma unami jloje ton bo mida dodo we sin khwe kande gbandie bo ma okun ka no fide bo wa dlen akwe de susu sin we ma dominu ado do we mi de sin hwenu e mi ko wa we ke o me pon gbede o le nu mon koton we mi pon to boda vi ya we khonton ma o khozele we keton emi won ina mo chele emi mi ka ko dokunu ma o do dagbe tobu ewa ehomele ya dagbe tobu ewanu mi ehomele ya mi ka ko dokutono ma o egbe dian mi ka ipon akwe joron enogbon do àwọn tí meon do khogbe vudena do we ke lojio bo yovono yodo oxygen won mi ka ipon akwe nebie eno sanye pour chobo gbetono le no gbe cheju yere do we ke oji sedoa ero mocho ma ukana mi funfun bo mi no gboje sin hwenue ejimie khonton ma o khozele we keton emi enyin khodo mo aniu minano lindo mejile ma o kuntin o aniu linlin mon koton kanabio tagolomenu gbeto aniu mi kanano lindo meji ekunyin ma weda gbe o fitel linlin mon koton na gosin bio gbeto me aniu gbeto kanali nu gbonmo do ma u de kuntin o ohun we fon egbe dion ron jen wi de suno kodo neme boko fondo akode neme gbeto ni dai khome bo gon le lo le do khonton me do ma o kuntin o me on do gbe ane ne do din le ma o kuntin o run me ne ye do gbe a khirame nu ton bibe mesi we ma ton Moïse nwan bodo do bibe meon ma o do we ke o ejije npon to me khogbe mon koton we npon to khogbe aya eneon do nwen bonukun mo je meon ve ou debua eka ve ou pede
bonu eni ho bibe mesi wema nu konokoton xixame nu konokoton ene onyi keno kpo ba sun gbalagbala je xixame de volé jido mi ja ma o ho e ma kpongbe do ho gbe jijon xixame nu konokoton ene ome on konton ma o ho zle weketon emi ho gbe da ho a ditiwe enyi bo pwen desu bo òwe zize ton le gonu àtsẹ pípa enyi màá kó gbọ̀n Moïse jí boko tí nubi mẹ́gbọ̀n nu yẹn kpodo nu tuntun kpo gblamẹ́wẹ́ ọ mẹ́ro kpórókpó náà sì humọ̀ nu jẹ nu mẹ́ hàn bẹ́ẹ̀ sì Moïse wenu kaka wájẹ wenue mi de erɔmẹ́ ọ mẹ́ro kpó náà mọ̀ nu kunu jẹ hó tán mẹ́ hàn. David do jihwedo mau sosuwe jinukunsi do nuwiwa mau tonle khele we deransi wema ta fotonukun ene khikame nukonuko ton eje we gomewe David do homonnu mi de wema elo enyi bibe mesin wema ena sowe mi de dimbo na pon yo ko khele mi do meji mau weblo nu bi ma uwe da nu bi ele eko da nu do kpórókpó gbọ́n ele eko ren nu do kpórókpó wa titi me gbọ́n yo we ma elo na so emi de tie we kpọ́n mi bondo nu nje xixame nu konu konton we ma tonji e donu mi do mejile do bibe meon ma u do we keo na do si hu dasa xixame ne on di do vlange yo no ve un mi desu do ho kwin ho gbe da ho a ditiwe enyi mikale yi nu de xleme sin we ma enyi we ma gudo ton ro akojije yoyo sin we ma meji yo le mon khado fine do meji a kruno miton mao miton susu yeyi podo ronron po jeha we nu declare si we ma ta ene kikame huro pogo wetin homo menu mi edie nu dido ma utonle we keji emi de nu e ma oblole yo do na remi bo mina pa susu nu ma u gbedato dani u ewe do e Mimo, nu bla nu uwe enyi bonu, gbeto ni pon hu sedo, bokpon sole sedo, bokpon ede suno sedo, bokpon joron edo we ke ojibodo nyi we nu e akwe masi huho, enele ae, teme e sedo. We chobole adodo mejile, ma o kunti o, nu bla no u, da hode we enyi, lele, sisa, gbigbo meton, ale. Ton pè voulait mal au roi, et on fou. Si nous wiwa, gbigbo meton, da hode we enyi, bon nous betoni de domejile, ma o kunti yo, bokanaba, we jijo a yade, do sunsun nous wiwa, ma o tonle, sin. Bibebe si we ma yelo ena so emi de dion, e we kana hunu kunu mi do, ho gegeji, be jebonu, minima jowe ma elo do bonu egbon. Tanu mi o ne gbẹjọgbọn aji ne gbẹtọ jọgbọn aji ne lẹkọtì gbọn aji ọ nunyẹtọ ayade kẹpọn bona solo kọnu ho dodo ma o tọn bona do de xlẹdọ mẹjile ma o kun do nde o ma o kun da nde o e o gbẹ ọdẹ sọ wẹ nọmọ bó wa tinu ede gbọn huzu diọdiọ de lẹ gbalamẹ ndokoro ẹdiyan nya nunyẹtọ dawinu jiwe nfle nuje wenu e dawinu de nunyẹtọ enyi rozo si nunyẹtọ eyo evivinu nyadele kaka di nya tom enele don boye wa ho kpodo ni bodo jiton do meji nunyene ede tombe enyi nunyẹ rozo ton husu nu lewe dio bo wa blole
bo gbeto wa do medio we kaka kabi kanlin le wa do ruzu we kaka bo wa ruzu gbeto e vivinu nyadele bo e je titon le nyale ko je jiton gbon ni on zombo apapa podo nu vivinu me po wa ze nyamiton dawinu do bo ahoja hunhun suporo nunye ago ene osin alinu bo mebi gbobo wa yi nunye ene on dodo hojo honado wekeo me mechelemi hotewe dawinu sin nunye oplon gbetole dawinu sin nunye oplon gbetole do mejile nudo gbele o iye nondo susuwe bonondo nukon iwero bame bo eji eno wa je bono ahuzu nudo gbede vole o le ye dele kun sono tin o mina ko tun lo mejile ruzu sinu nye to we nya dawinu o ewe don le do ruzu e kakabo ahuzu peto le kun ma wu de we da gbeto do we eye ko de me nka pon khuenele me kaka no aka me do mejile nudo hojo hojenwe nyaene okoro didowe yo bo aikungba miton ele eji mi de yo dokwe liva mokpanwe enyo ohun weke me mi de yo nako gobi ne hun nya dawinu medeze we da hosin hudowe edo desu do ekpon jorome bo de nunya gode tondo sota ma wo wenyi hoa nkodo zande dindo apapa podo mejije po neon zombo mebi ko inu nye tondo ta boro zizando weke o mewe bo nyami ton dawinu nako vedo do mejile nukun hunhun alopade wenyi ene osin bondo medeze we sin hudo edo titengbe edo hudo medeze we ton bona iha nu cambio me tang elole ma o cambio jobudo wetonu yo ewe nya dawinu na so ede we hui bona iha hotele wenyi khuobo ma o donu jobu ewenyi khoedo jobu sin we ma ta gban tonu kwanton khame weije enegome edo menanwe anyi bona ho tito chelekpon po kholono khoedowe ade okpo do godo lanveme sunu akonkadon na kanu biowe bo anakponu mi jobu wenwe ndo aikugban do aiwe o fitewe ade wenenu enyi adonu nye hun dole amondona gbonu mi ene ho taji ma o kan bi ojo bu ene àwọn ro ho lo je meda ho dawinu bomba do won do pon jo ho me pon no e o we ka de kun ti o ma o da we ke a ma o da gbeto de a kholono ho ti tengbe we mechelemi mi do to ganji bo se en do mejile mi ba donu nu yade bo wa iso la teji bo mu won la we ma gbode bo no nu kan bo donu deji bo na wejijo temeteme do mi monu bo huzu dokite jeyin do mi monu dagbede ame nunye dodo eho ma wu nke dodo ba nunu le meyo holo jijo ho tanwe enyi ma udonu jobudo eni do godo la veme sunu akonka don bonu mini kan hobie nunye tole mi me do ba nunu tole egbeje pon epon le aikungban e lo ko jogben le gbe ko jogben le zin ole ko wa huzu gbe togben yo ma udo mi bala lo do hui bonu mini wa pon mi lo mi wa pon nu ma o edo adonu nye hun do le amo dona gbonu mia donu mi nu nye yade tin erome boro gandoe
bona ho dodo ma ho ma ton eji jon bibe mesin we ma elo le o bona ho yin ken lo po lo ho ne azoporo tenu do ba nu to alopa enele we kele ma o do si tan ko fo donu kome onu mi abio ps we ma we go ta ton kika me wo go me o ma o ho ma donu mi do mejile azan ene ogbe o jinu kunsi na bu podo sigidi da hodepo ma o naze mion do vonuero jinu kunsi lena aikungban podo nu edeji le bipona bu honton le gbejijo weke odido sintan poro nu kan igbon we yo ene we ka ko dinu de ame do barun nu weton ko je ene oji ame do dawinu nya e sonu nyu ago uzu ton da teji o sin plan ton nu kunu megege utu mechelemi bonando sutanu khodo we ndigbon dawinu podo nunyeto ehu podo ni lesin ali ene onu na do mi pondo meji mene le kodo do meji le wekyo ni di dagbon nu pedo nu wu me nu jenu mesin nde mewe wekyo ni di dagbon runu we ho gando nu vlato no afo nu sin nu e eyin medewe da wekyo a ele dogbon we nu nyeto mon koton le dene dani wu ye ba dona le na timegbe yo ye komo do ba nu eton le o itodo le nu le ko ruzu do kwe livi mo pangblame e o kwe liba mo pangblame kaka bo ye todo kwe ne le ubodo yo ye wa mo vivre nu ton de a e pa e a utu ye gbobodo do mejile weke o le nu jenu mesin nu e enyi leji le weke o valato fonu sin nu didode we enyi deji nemi ka mo khogbe mo nkoton ogbon metile mi gbeto do mi nu nyeto bo nu nye emo yo enu eba do na we edio e ma pe ubo imo fo ayo kabi o kho vivie ena sodo tin kho mena e ma ko mo ayo ena ko do mejile le nu jenu mewe enyi nu nya gone le ma o kho ma on ko do kho gben yo edie ne kono tundo ma o we da we ke ogbon mejile mi ne no tunmo se kle e no do tun le ma o da we ke ogbon yo die do nu mi gbe nka jati ewe yin do ete gbondidi glamewe krisan le ko tundo mejile we ke onyi dida gbon ho ma o ton gbla me ndidi we ndidi o ejezon bo mi tundo mejile ma o da we ke o gbon ho tonji enye nko ba dona bo ma ko mo nukunu je wa yo jezon bo na so nu nya goche do mejile ma okun ko dawo ero mo pon peria ndidi mi so do tundo mejile ma o do we ke ogbon ho tonji o eble si we ma ta o do po kika me atongo we dozo pejinu mi tan bodo ndidi wezon bo mi mo nukunu je udo ma wo hoton we edoblo we keona nwe ema se humo o we edoblo nwe mo we edeo na ene hoton ma o hozle we keton emi ho taji nwe mi do na tunle ndidi ho mon koton emi do na re wa chobo na je bibe mesi we ma klonji dopo yo ye dodo ne nkakoro susodo nukan mitone chonu mina aje piklonji dopo dido ejolomi kanjibonu maha hihame nukonukoton bibe mesi we ma ta nukonukoton ton atonle no mi hwe chobo nu wa ya mina yi
dokpo ji ba kplon tenwin lenwin do bi be me o wenu e ma o do weke o ai kungba do mo pong bo ndebu do jiton han zinflu tion huaije o bo ye ma o ton do yi wero sionta nu ma o do wezizaniti bo weziza oti ma o mo do weziza nu dagbewe olobode weziza do vonu a blu eyiro weziza do keze boyiro a blu odo zan zanku bayron azan nu konu konton ne ne bibebe si wema ta nu konton kigame nu konu konton waya tongo yo ene nko khanu do koroko mitondine mimole kigame ko vivi gbe ya bonyon se ya ho kologan lewe ka janti ho ene ome bo mi je piplonji kigame do poro bodi do dion we de suno na komo nuero finele manyi ho e ma o do ene o we yin podo pipo na henda yi me pon bo ho na foa ewe mi na so nidi do yi na pon bo ho na foa che me na nwe anyi bono ho tito chele pon podo holo no ho edowe adele po do godo lan veme sunu akonka don makanu biowe bo ana kpono nu mi jobu owenu endo ai kungban da iwe yo fitewe ade wenenu eyin adonu yen ton hun dole amodona ogbonu mi ho kan bio me ma o ton ene do jobu sinwe mata pan tonu kwa ton kikame we go yi eneme on Tijien anado tame li pondo we mechelemi e amamo nukunu je wa jenzo anazu mao bonado mao kunda we ke o debua nuwe aloko di nenle ka igbon ajo e ya minamo nukunu je wu dokpo minamo nukunu je wo na tin kholeme dokpo lo mi gbobonu magbe khluno kho elo e do ayo je azon dokpo e we do mejile medele watin bo ade azan lenwe ma de le ton bodo mejile sun si azan lenwe ma we ido na kwedo do sunwe ma o so dodo azan lena we ele me ma kwedo sun si azan lenwe ma o le me okuna ise kwede pon gbede o hodan e we pon ma o ko ma me din yo sun kere we yin we ma odo odo le azana bo we o fi ja so yedo ohun agbede wo anaide sun si azanlewe maton bona de hwe si azanlewe maton bona le de sun bile si azanlewe maton ede krisu ko hun mi kan bo mi ko je cholokoko mi manu mi so kan kokole dolo ko donu mi de lewe o mechele mi ne gbejogbon hweji mi na wa so ene krisu ninu poha dokoroko mi ton lobonu eyi o hwede vonu Mawu posere weke Mukpome yeweno gan venon magi towe Trans World Radio Weson wiwa elo dote Bo novi miton mawu na wetime do fongbe me Nous me donnons à l'Okamado Simiton 229 94 02 80 80 229 96 80 45 45 Email ou miton TWR 1566 TWR@gmail.com Site web ou miton www.twrafrica.org Bemangba miton 03 BP 1214 de Cotonou Mawu posere weke